Öksürük, solunum yolunun kendisini korumak ve temizlemek gayesiyle geliştirdiği bir reflekstir. Fakat uzun sürdüğü durumlarda birçok hastalığın belirtisi olarak karşımıza çıkar. Biz öksürüğü akut ve kronik olarak ikiye ayırabiliriz. Akut öksürük bir aydan kısa süren öksürük olarak tanımlanabilirken bir aydan uzun süren öksürük kronik öksürüktür. Öksürüğün akut ve kronik olarak ayrılması altta yatan hastalıkların tanınması açısından çok önemlidir. Akut öksürük özellikle çocuklarda solunum yolu enfeksiyonları sonucunda meydana gelirken kronik öksürükte tablo çok karışıktır. Kronik öksürüğün başlıca nedenleri astım, alerjik astım, postnazal akıntı sendromu ve gastroözofagal reflüdür. Fakat çocukluk yaşında bu tablo çok karışık olarak görülmektedir. Bu nedenle çocuklarda kronik öksürük nedenleri araştırılırken çocukluk dönemleri göz önüne alınarak yapılmalıdır. Özellikle süt çocukluğu döneminde kronik öksürüğün en önemli nedeni alerjik astım değil, özellikle gastroözofagal reflü olarak karşımıza çıkar. Astım ve enfeksiyonlar daha alt sıralarda yer alırken malformasyonlar bunlardan önce görülür. Erken çocukluk döneminde ise post enfeksiyöz öksürük dediğimiz solunum yolu enfeksiyonlarından sonra görülen öksürük daha sık karşımıza çıkar. Bunu daha sonra astım ve gastroözofagal reflü takip eder. Geç çocukluk döneminde ise karşımıza astım aynı erişkinlerde olduğu gibi en sık görülen neden olarak karşımıza çıkar. Ayrıca ondan sonra postnazal akıntı sendromu ve gastroözofagal reflü sırasıyla görülmektedir. Buradan da anlaşıldığı gibi çocukluk yaşında kronik öksürüğün nedenleri yaşa göre değişiklik göstermektedir. Bu nedenle kronik öksürüğü olan, yani bir aydan daha uzun süren öksürüğü olan çocuklar mutlaka doktora getirilmeli ve altta yatan sebep araştırılmalıdır. Yapılan çalışmalara göre kronik öksürüğün altında yatan en önemli neden astımdır, alerjik astımdır. Birçok astımlı çocuk sadece öksürük ile karşımıza çıkar. Bu nedenle sadece yıllarca, aylarca, günlerce, hatta yıllarca sürebilen öksürüğü olan çocuklarda mutlaka astım araştırılmalıdır. Yine kronik öksürüğün en sık görülen nedenlerden birisi de halk arasında geniz akıntısı denilen postnazal akıntı sendromudur. Bu tablo alerjik rinit, enfeksiyöz rinit ve sinüzit gibi nedenlerle gelişir. Bunların oluşturduğu sekresyonlar faringsteki reseptörleri uyararak öksürüğü geliştirir. Kronik öksürüğün diğer bir nedeni de post enfeksiyöz öksürük dediğimiz solunum yolu hastalıklarından sonra görülen öksürüklerdir. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi erken çocukluk döneminde en sık görülen öksürük nedeni de budur. Diğer bir önemli neden de mide içeriğinin yemek borusuna kaçması ve oradan da solunum yoluna ulaşması sonucunda gelişen öksürüktür. Gastroözofageal reflüye bağlı öksürük en sık kronik öksürük nedenlerinden biridir. Sonuç olarak çocuklarda kronik öksürük nedenleri araştırılırken altta yatan sebep tespit edilerek ona göre tedavi verilmelidir. Altta yatan sebep tespit edilmeden tedavi verilmesi zararlı sonuçlara yol açabilir. Bu nedenle kronik öksürükte gerçek tanı ve doğru tedavi yapılmalıdır.